Perang Jagita Minggu Parhobaso Pasca Napaupaton tahun B Pajahau Perjolo Sian 2 Tawarik Biddu 36 ayat 14 1 10 diuduti tu ayat 10 sia sah 27 Pajahau Paduahon Surat Apostel Paulus Tuhuria Efesus Biddu 2 ayat 4 sah 10 Berita nauli Sian Johannes Biddu 3 ayat 14 sah 20 sada Pajahau Perjolo nasian buku tawarih patotahon songo dia debata natotong makaholongi bangsa Israel nang pesai direhei jala sai dipadau bangsa Israel debata ditiki panggom-gomion ni si Zedekia dakya ditadikon debata bangsa Israel jala dakya dihalupaho debata padanna tung surape sai bako na sai mangalo muruk jala mangaruta sian bangsa Israel maradopo debata tung soheado ditadikon debata bangsa Israel tung ahape naniadopa ni tarlumubi ma ditiki hasusaan manang hagulapon ikot totondo hita jolma maka porseaon jala marpakrimon tu debata dakya dihalupa ho debata hita jolma tung surape godang dosa taulahon jala sipata manadikon debata marhite sosona tuhala Efesus dibaritahon Apostel Paulus do ise do Yesus ima anak ni debata nagok asi doho nagok panggom-gomion ay marhite dosa ni jolma gabe di porsan Yesus do silangi jala mate ta silang ibana jala ala asi doho holong ni debata di pangulu debata do jolma rapo Yesus anak nai di pahehe debata do saluhu jolma jala sah tu surgo rap do Kristus ay manotong do holong ni rohani debata alani di pahingo Apostel Paulus do nasia debata do haluaune jala ido songo paso-paso naso marhaujungan dang rikok gabe bargijang ni roha jolmai ala dang nasia jolmai haluaun alai nasia Tuhan itu barita nauli di hari Minggu Parhobaso Pasca naupapatonon mangodoson tuhita taringot debata nago holong ditongos debata anak nasa sedai jala dipati bodo ibana asa manang ise na porsea tu ibana dapotan haluaun nasa leleng ni lelengna akan na porsea ro tu hati uron jala mangulahon akka haulion songon naung diulaho debata naso porsea ikod di uhum dang sia debata ro uhumanna alai sia diri ni jolmai do sa diri ro ikom marsia bagi do jolma naso porsea alana gabi ditudal ho di bana do hati uron jala gabi kula do ngoluna sada ipola na boy si pahusor-husoron marhite akapajahau di hari Minggu Parhobaso Pasca napaupatonon ima panean jala si papatar holong ni debatado hita jolma sudedo jolma dilehon tiki laho makilalahon holong ni debata narikot diulaho jolma ima iko porsea do hita jolma na dihaholongi debata do hita porsea maradopon debata ama nang maradopon anak konna Yesus Kristus manang ise na porsea tu debata malua maibana sian pahato badon jala iko bongo do ibana tu surgo alai jolma nasai manudal ho debata dapotan uhumai tung surape dang nasia debata uhumi alai
na sia jolma na soporsiaido jala jolma na sai manudalhon hangoluan doho hagolabon sayang dia ma hita akan nama haporsiaon gabe toho ma panean holong doho hasitiaon ne debata Tuhan ma nama masuk-masuk. Amin.